E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa mai roto atu te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa. ʻIa maitaʻi ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi mai roto atu te aroha o tō tātou Atua faʻaito ʻore, te maitaʻi e te aroha ia tātou nei i te anotau tā tātou e ora nei i teie mahana. E ʻoutou tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, te feiā tē pārahi ra terā vāhi e terā vāhi, i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei, e ʻia nehenehe tātou ʻia ʻāmui i roto i te tuatāpaparaʻa i tāna parau, i teie poʻipoʻi, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i roto i teie fārereiraʻa tō tātou. Nō reira, i rotopū ia tātou, tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia ora na tātou te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. ʻOia, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa, e feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra i niʻa i Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, ʻia ora na, ʻia ora na. ʻOrometua Freddy, ʻia ora na tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mea nei. ʻOia, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e fārerei faʻahou nei i teie mahana ʻāpī, i roto i tā te Atua parau, ʻia maitaʻi ʻoutou e tātou pāʻatoʻa. E tae noa atu tō tātou tuahine haʻapaʻo pitopito i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, te tuahine Valencia, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. Nō reira ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻoutou tē hinaʻaro nei i te hōroʻa atoʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo, e teie te nūmera niuniu 40 45 59 60 nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i teie poʻipoʻi nei. Nō reira, tātou ʻo tē faʻaroʻo mai i te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, nā roto atu teie rāveʻa nei, tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, e ʻōmua tātou te reira nā roto i te pure, e faʻaoti tātou i tō tātou pure. Te Atua tō mātou Fatu, e te reira e Iehova, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i roto atu teie rāveʻa nō te haʻaparareraʻa i tā ʻoe parau, e ʻia nehenehe teie parau tā ʻoe ʻia mau i roto i te mau ʻāʻau atoʻa, mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai i tā ʻoe parau, e ʻia vai te reira ei haʻapiʻiraʻa, ei arataʻiraʻa, ei faʻahiʻoraʻa ia mātou i niʻa iho i tō mātou Faʻaora, ʻo Ietu Metia tō mātou Faʻaora. E nō reira e tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai ia mātou te mau tāvini i teie poʻipoʻi nei, e te feiā atoʻa tē faʻaroʻo mai i tā ʻoe parau, tā ʻoe haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, e teie tā mātou pure, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira, te haʻapiʻiraʻa tā tātou i hiʻo mai inanahi nei, te ʻorometua Freddy, ʻoia hoʻi te parau nō te tamaiti o te parau fafau, ā? ʻOia hoʻi te taeraʻa mai ia teie tamaiti nei ʻo ʻĪtaʻata, ʻere? I roto rā i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou, e review riʻi noa mai tātou i te haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa nō nanahi nei, ʻoia hoʻi, te uiraʻa a te ʻorometua Freddy, ʻere, e aha paʻi te maitaʻi o te Atua i te tīaʻiraʻa i te faʻatupu i tāna parau tapu, e tae roa atu i te taime e ʻere roa ai te taʻata e nehenehe e nā reira faʻahou. ʻEre? E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, te ʻorometua? Huru e, tē tāpeʻa mai roa i terā manaʻo rahi, e aha paʻi te tahi maitaʻi o te Atua i roto i tāna faʻataimeraʻa, ʻaore rā i tāna faʻataimeraʻa paʻi ia i te faʻatupuraʻa i tāna i fafau mai, e vaiiho noa e tae roa atu i te tahi taime e manaʻohia ai ē, ā, eʻita paʻi e tupu faʻahou, te hiʻoraʻa taʻata. Te auraʻa ra, ʻia rave te Atua, nā te reira e faʻataʻa maitaʻi mai ia tātou ē, ʻo vai mau te Atua. E nā te reira e haʻapāpū mai ia tātou, e te māramarama ia tātou i terā parau tā te Atua e parau ra, iāʻu, 1000 matahiti, mai te hōʻē mahana noa ra ia. Te auraʻa ra, te taʻa-ʻē-raʻa i rotopū i te Atua, e parauhia ai ʻōna, ʻŌna te Atua, e tātou, e taʻata tātou, mea poietehia tātou e ana. I riro ai ʻo Aperahama ei taʻata parautiʻa, nā roto i te faʻaroʻo i te Atua, te auraʻa ra, ʻua fāriʻi paʻi ʻōna i te reira manaʻo tano, te Atua, ʻōna te poiete, e ʻo Aperahama, ʻo te riro mai ʻo Aperahama, mea poietehia ʻōna, e te mea tano aʻe nō tei poietehia, nō tōna oraraʻa, te tiʻaturi atu ia i roto i tei poiete iāna, e te faʻanahoraʻa tāna i hōroʻa mai iāna nō tōna oraraʻa. Nō reira, terā ia te Atua. Teie nei, i roto i te parau fafau tā te Atua i fafau mai Aperahama iā ʻoe, i roto i te Tenete i te pene 12 e te ʻīrava 1, e te ʻīrava 2, e te ʻīrava 3, mai tō te Atua, mai te taime paʻi te Atua ʻa piʻi ai iā Aperahama i haere tiʻa mai rāpae i te fenua ra ʻo Ura i ʻō te Tarataio, ʻia taiʻo paʻi tātou i roto i te pene 17 e te ʻīrava 5, taiʻo atoʻa tātou i roto i te puta ʻOhipa i te pene 7 e te ʻīrava 3. Nā ʻō ra, teie nei, tā te Atua i parau mai iā ʻoe, mai teie mau fētiʻi atoʻa o te ao. E ʻia tae mai tātou i roto i te pene 15, tē feruri noa ra ʻo Aperahama, tē fātata ra i te 10 matahiti i te maʻiri i teie nei, 75 tōna matahiti, e i teie nei, tē haere ra ia, tē paʻari atu ra paʻi ʻōna, tē feruri ʻōna, mea nāfea paʻi ia te ʻohipa e tupu ai. E tupu ai. Teie nei, nā ʻō ra ʻōna, parau atu ra ʻōna i te iʻoa nō tōna tāvini. Terā ia ʻīrava tumu tā tātou i hōroʻahia mai nō te hepetoma, tei roto i te Tenete pene 15, ʻīrava 2, ʻua nā ʻō ra, ʻua parau atu ra e te Fatu, e Iehova, e aha tā ʻoe e hō mai nōʻu nei, ʻaita tōʻu e huaʻai, e tāʻu e manaʻo ra e faʻaʻite e huaʻai, ʻaore e tiʻaʻau nō tōʻu nei ʻutuāfare, ʻo Elietera ia, parau mai nei te Atua ē, e ʻere ʻo Elietera, e fānau mai hoʻi paʻi, nā roto mai Aperahama. E haʻapaʻo atu ra te Atua, faʻaʻite atu ra iāna te fētiʻi o te raʻi, e ʻua tiʻaturi ʻo Aperahama, nā, mea nā reira ʻo Aperahama, te haʻaparautiʻaraʻahia mai. E te reira te tahi vāhi e tano mai ia tātou ʻia māramarama, e aha paʻi te auraʻa o terā parau ē taʻata parautiʻa. Terā taʻata parautiʻa, parautiʻa nā roto i te faʻaroʻo i te Atua, te auraʻa ra, terā ia, ʻua tano ia e taʻata ʻāfaro ia, mea tano ia tāna hiʻoraʻa, mea tano paʻi tāna māramaramaraʻa, te auraʻa, mea ʻāfaro tōna feruriraʻa i mua i te Atua, tē ʻite atu ra ʻōna e te ora, e tiʻaturi paʻi i te Atua. Te Atua, e Atua rahi, e Atua mana, e Atua aroha noa. Te reira paʻi manaʻoraʻa, te reira paʻi, nā hea parau nā, te reira paʻi hiʻoraʻa i roto iāna, ʻua tano ia i mua i te Atua, i parau mai e te Atua, ʻua tano ʻoe, e taʻata parautiʻa ʻo ʻoe. Te auraʻa ra, tā ʻoe hōpoiʻa, tē tiʻaturi mai iāʻu, mai te Atua, e Atua parautiʻa te Atua, nō te aha, nō te mea, te Atua i tōna hāmaniraʻa mai ia tātou, ʻua ʻite ʻōna, e hōpoiʻa nāna i te aupururaʻa i te taʻata, nō te mea ʻere nā te taʻata i hinaʻaro e haere mai. ʻIa māramarama paʻi tātou i te auraʻa o terā parau ē, e Atua parautiʻa, e taʻata parautiʻa. Teie nei, nā ʻō ra ia, mea nāfea rā ia. Teie nei, haere mai nei te feruri, te faʻanahoraʻa taʻata, terā i roto i te pene 16. E ʻite ra tātou ē, mai te peu faʻanahoraʻa taʻata ra, e ʻere ia nā te Atua. Te reira, tē hiʻo ra ia tātou ē, e aha ia tō te Atua huru i niʻa iho i te reira faʻanahoraʻa, mā te ʻite, tōna tāvini, tāna i māʻiti, teie e haʻafifihia nei. Tē nā ʻō ra, tē faʻatupu nei te mau mea atoʻa i te maitaʻi nō te feiā hinaʻaro i te Atua. Nō reira ia tātou i ʻite ai te parau, nō te merahi a Iehova i te haereraʻa mai te auraʻa, e merahi nā Iehova, e faʻanahoraʻa ia tā te Atua i roto i terā, mai te peu noa atu te ʻenemi e tāmata ʻōna e haʻafifi. Haere mai tātou i roto i te pene 17, ʻua fānauhia mau Itemaʻera i teie nei, ʻo Itemaʻera tē ʻāmui atoʻa mai ra ia te ʻAifiti, tē ʻāmui atoʻa mai ra ia te parau e tātou e terā, taura, tē ʻāno atu ra, taura taʻata i rāpae au, i terā, tē ō atoʻa mai ra. Nō reira e te Atua i nā ʻō, eʻita vau e piʻi faʻahou ia ʻo Aperahama, e piʻi rā vau ia ʻo Aperahama, e metua nō te mau fētiʻi e rave ra nō te mau nūnaʻa. ʻEiaha noa ʻo ʻoe anaʻe, ʻo Tara atoʻa. Teie nei parauraʻa mai te Atua ia Aperahama e fānau mai ʻo Tara, ʻia ʻataraʻa ʻo Aperahama, hiʻo paʻi ʻōna, e ʻite ia, e fāito matahiti noa rā, e ʻite ia, nā ʻō ra ʻōna, ʻo te hinaʻaro paʻi ia te Atua e parau mai, ʻo Itemaʻera, nā ʻō mai nei te Atua. E ʻere, e fānau mai hoʻi tō ʻoe hoa ʻo Tara. ʻO Tara, te auraʻa ra, nō te aha te Atua i haʻamaoro ai, ei rāveʻa, te taʻata e taʻa maitaʻi ē, ʻo vai te Atua, nō te mea te reira paʻi te fifi haʻafifihia mai te taʻata, ʻua paraihia paʻi te hōhoʻa o te Atua e Tātani i te hotuʻuraʻa mai terā manaʻo ē, mea ʻino te Atua. Nō reira, pauroa te mau ʻohipa tā te Atua e rave, tā tātou e tuatāpapa i roto i te oraraʻa o te taʻata, e faʻaʻite noa mai ra ia tātou ʻo vai te Atua. ʻIa tae, ʻia māramarama anaʻe tātou, ʻaita atu e faʻahoʻiraʻa tā tātou e faʻahoʻi i mua i te hōʻē Atua mitaʻi, te hōʻē mau terā, e haʻamori tātou, e ʻārue tātou, e faʻateitei tātou, e parau tātou i te mau parau nehenehe atoʻa nō niʻa i te Atua, nā ʻō ra, ʻaita hoʻi e Atua maitaʻi. E ʻaita e nehenehe te fānaʻo paʻi ia nō tātou, mai te hōʻē Atua maitaʻi e te huru nō tātou. E nō te faʻatupu te reira, mai tā tātou i tuatāpapa inanahi nei, i roto i te pene 18 o te puta Tenete, te ʻīrava 1, tē faʻahiti ra te ʻīrava 1, ʻua fā roa mai te Atua ia Aperahama, ʻia nehenehe ʻia haʻatupuhia taua parau fafau ra, ʻo tei faʻahitihia i roto i te ʻīrava 9, te ʻīrava 10 o te pene 18, te puta Tenete, nō te haʻapāpūraʻa te mea tā te Atua i faʻahiti na ia Aperahama, e tupu hoʻi noa atu te feʻaʻaraʻa o Aperahama, teie nei, te mau ʻohipa paʻi o te tupu i terā tau, teie nei, nā hea paʻi tātou e nehenehe e tāmau noa terā tiʻaturiraʻa ʻorometua i niʻa iho i te faʻaotiraʻa a te Atua. Huru ē, ʻia tāmau noa anaʻe tātou i tā tātou faʻaotiraʻa i niʻa i te Atua, nō te mea tē haʻamāramarama noa mai ra te Atua ia tātou, e tē tāuʻa atu ra, tē auraro ra tātou, tē ʻite ra ia tātou i te maitaʻi o te Atua i roto roa i tō tātou oraraʻa. Te auraro, ʻia auraro anaʻe tātou i te Atua, ʻia parau anaʻe tātou i muri iho, ʻaita paʻi ia tātou e parau noa nō te mea ʻua taiʻo tātou, nō te mea ʻua ʻite roa paʻi tātou i te maitaʻi o te reira ʻohipa tā te Atua i rave i roto i tō tātou oraraʻa, i tō tātou auraroraʻa, i tāna mau faʻaueraʻa. Te auraro, e riro paʻi te reira oraraʻa tā tātou e ora ra, ei haʻapāpūraʻa ē, ʻo vai mau te Atua, e parau atu ai tātou i te mau parau maitataʻi atoʻa nō niʻa i te Atua. Teie nei, māuruuru ʻorometua nō teie manaʻo review, te Anselme. I niʻa iho paʻi te faʻahitiraʻa a Pauro, tō Roma i te pene 15, mai te ʻīrava 4 e tae atu te ʻīrava 7, ʻere? Teie nei, e aha paʻi te tahi manaʻo tō ʻoe nō niʻa iho i te haʻapāpūraʻa tā Pauro i tō Roma, nō tātou hoʻi rā i te tau o tā tātou e ora nei, nō te mea, tē vai ra tō tātou feruriraʻa, tē vai ra tā tātou fā, teie nei, ʻāfaʻi rānei tātou tō tātou feruriraʻa i hea roa. ʻOia ia, nō te pāhono i te reira uiraʻa tā ʻoe, e haere roa hoʻi ia tātou e taiʻo te mau puʻe ʻīrava i hōroʻahia mai, tā ʻoe e faʻahiti mai ra. ʻOia, i roto i te Roma, pene 15, mai te ʻīrava 4 e tae roa atu i te ʻīrava 7. Tē nā ʻō nei te taiʻoraʻa, te mau parau atoʻa hoʻi i pāpaʻihia i mūtaʻa iho ra. I pāpaʻihia ia, ʻia ʻite tātou, ʻia noaʻa tō tātou tīaʻiraʻa i te faʻaʻoromaʻi e te māhanahana o te parau i pāpaʻihia ra. ʻĪrava 5, e teie nei, ʻia faʻafāito mai te Atua nōna te faʻaʻoromaʻi e te māhanahana i tō ʻoutou ʻāʻau, ʻo tō ʻoutou iho, ʻia au i te hinaʻaro o te Metia ra ʻo Ietu. ʻIa haʻamaitaʻi ʻoutou i te Atua, i te Metua o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia, mā te ʻāʻau hōʻē, e te vaha hōʻē. E teie nei, e fāriʻi ʻoutou ia ʻoutou iho, mai te Metia i fāriʻi mai ia ʻoutou nei ra, ʻia maitaʻi te Atua. Teie nei, ʻoia mau, mai te ʻōmuaraʻa mai te ʻĒtoata, tē tuatāpapa ra tātou te puta Tenete. Tenete. E riro ia tātou i te manaʻo ē, e mea pāpaʻiraʻa tahito te reira. ʻUa mau ia te reira mau parau. Tō rātou uʻi, ʻaita i te faʻahouhia. Mea pāpū roa rā te parau a Pauro. I roto i te ʻīrava 4, i te nāʻōraʻa mai ē, te mau parau atoʻa hoʻi i pāpaʻihia i mūtaʻa iho ra. I tahito ra ia. Tahito ia. I pāpaʻihia ia, ʻia ʻite tātou. Teie nei, tē ʻite ra tātou te mau ʻohipa i tupu, roto i te tereraʻa, mai te taime e piʻi ai te Atua ia Aperahama, e tae mai i te taime e tauihia tōna iʻoa ia Aperahama, te mau vāhi maitaʻi, tōna faʻaroʻo, tōna tiʻaturiraʻa, e te mau vāhi tapitapi atoʻa rā tōna feʻaʻaraʻa i niʻa iho i te faʻanahoraʻa parau fafau a te Atua. ʻUa tīaʻi, ʻua tīaʻi, ʻaita i tae mai. E tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻia pāpaʻihia, ʻia ʻite tātou, ʻia noaʻa tō tātou tīaʻiraʻa. Tē noaʻa rānei ia tātou te faʻaʻoromaʻi i te parau fāriʻiraʻa i te parau a te Atua, mai ia Aperahama atoʻa, ʻaore rā, ʻaita ānei hoʻi tātou e tapitapi atoʻa ra, e feʻaʻa atoʻa ra, ʻua parau, ʻua vaiiho mai te pāpaʻiraʻa moʻa, e arataʻiraʻa ia tātou, mai te tahi taime ʻaita rānei tātou e peʻe atoʻa ra, i niʻa i tōʻu noa hinaʻaro taʻata. ʻAore rā te faʻanahoraʻa a te tahi e parau mai ra, nā ʻō, e maitaʻi ia, e nehenehe e tupu te mau parau i pāpaʻihia ra. Tā Aperahama rā i hōroʻa mai, ʻua faʻaroʻo ka tariʻa, ʻua peʻe tā te taʻata, e ʻere rā te reira tā te Atua e faʻanaho. E parau ia tātou nō te tamariʻi i fafauhia mai. Te parau tā te Atua e fafau mai, e huaʻai nō roto ia Aperahama, i roto i te vahine tiʻamā. Teie nei, ʻua tāʻati iho ʻo Aperahama ia Tara, ia Tari. I roto i tā rāua huaʻai, te parau fafau a te Atua te hōroʻaraʻahia mai. ʻEiaha i te faʻanahoraʻa a te taʻata, e roa i te vahine tāvini. Tātou atoʻa teie mahana nei, ʻia peʻe atoʻahia i niʻa i te parau a te taʻata, a te Atua i hōroʻa mai, nō te taʻata i maitaʻi nō tōna oraraʻa. Nō reira, ʻia pāpaʻihia, ʻia ʻite tātou, ʻua ʻite ānei tātou te reira? E tē rave ra ānei tātou mai tā te Atua e parau mai ra? E ʻia noaʻa tō tātou tīaʻiraʻa i te faʻaʻoromaʻi i te mahanahana o te parau i pāpaʻihia ra. Terā tā Pauro e hōroʻa mai. E roto i teie tuata, te tuatāpapa ra tātou, ʻua tuatāpapa mai tātou te parau nō Noa, nō Rota atoʻa hoʻi tā tātou e hiʻo mai i teie mahana atoʻa. E nō reira, e hinaʻaro ʻia hiʻo atoʻa mai tātou i te mau puʻe ʻīrava i roto i te Ruta, te pene 17. Ruta, pene 17, mai te ʻīrava 26 e tae roa mai te ʻīrava 30. Ruta, pene 17, mai te ʻīrava 26 e tae mai te ʻīrava 30. Tē nā ʻō nei te taiʻoraʻa, e mai te tahi anotau ia Noa ra, ʻoia atoʻa ʻia tae i te anotau o te Tamaiti a te taʻata nei. Tē ʻamu ra hoʻi rātou, tē inu ra, tē faʻaipoipo ra rātou, e tē hōroʻahia ra rātou e faʻaipoipo. E tae roa aʻera i te mahana i tomo ai Noa i roto i te pahī ra, ʻo te tīrui mai ra, hope roa aʻera rātou i te pohe. ʻĪrava 28, e mai te anotau ia Rota, ʻo tā tātou ia tuatāpapa mai i teie mahana atoʻa, tē ʻamu ra rātou, e tē inu ra hoʻi, tē hoʻo atu ra, e tē hoʻo mai ra, tē faʻaʻapu ra, tē faʻatiʻa ra i te fare. ʻIa tae rā i te mahana i faʻaruʻe ai Rota i Totoma, ʻua maʻiri mai ra te auahi e te tōfiri, nō niʻa i te raʻi. Hope roa aʻera rātou i te pohe. E te ʻīrava 30, te hiʻoraʻa hopeʻa ia e hōroʻahia mai, ʻoia atoʻa ʻia tae i te mahana e fā mai ai te Tamaiti a te taʻata nei. Nō te mau tuahine, tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo nei, ʻia hiʻo i te parau. ʻUa riro te hiʻoraʻa o Aperahama, o Noa, o Rota, ei haʻapiʻiraʻa nō tātou i tae mai i te matahiti 2022. E aha te mea e tīaʻi ra i mua ia tātou? ʻAita atu ʻohipa te hoʻiraʻa mai o Ietu. Tā te ʻīrava 30 ia e haʻapāpū ra, ʻoia atoʻa ʻia tae i te mahana e fā mai ai te Tamaiti a te taʻata nei. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua riro ʻo Rota mā, ʻo Noa mā, ei hiʻoraʻa, ei haʻapiʻiraʻa ia tātou i teie anotau, te ʻohipa e tupu ra i mua nei, ʻua fafau mai, parau nā te Atua, te Pīpīria, ʻaita atu parau hopeʻa nō teie nei ao, maori rā e hoʻi mai Ietu. E hoʻi mai Ietu, Maranata. Māuruuru nō teie nau manaʻo nei, ʻorometua, tae noa atu te taeaʻe Anselme, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i niʻa iho i te fā o teie haʻapiʻiraʻa tā tātou nō teie hepetoma nei, e aha te faʻaotiraʻa tātaʻitahi tā tātou e rave i roto i tō tātou oraraʻa i mua i teie mau faʻaararaʻa. Nō reira, e haere roa tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa hopeʻa nō teie hepetoma nei, nō niʻa iho i te parau nō Rota i Totoma. Nō reira, tō ʻorometua Freddy, i roto i te Tenete te pene 18, mai te ʻīrava 17 e tae atu te ʻīrava 19. ʻEre? Teie nei, tē nā ʻō ra ē, ʻua nā ʻō aʻera Iehova: E aha vau nei e faʻaʻite ia Aperahama i tāʻu e rave nei? E riro hoʻi Aperahama ei fenua rahi e te mana, maitaʻi hoʻi te mau fenua atoʻa o te ao nei iāna, ʻĪrava 19, ʻua ʻite hoʻi au ē, e aʻo ā ʻoia i te taʻata tamariʻi, e tōna ʻutuāfare atoʻa, ʻia haʻapaʻo rātou i te parau a Iehova, a muri atu i te raveraʻa i te parau tiʻa, te parau au, ʻia hōpoi mai ā Iehova ia Aperahama i tāna parau iāna ra. Teie nei, te uiraʻa ʻorometua, nō te aha paʻi te Atua i māʻiti ai taua taime ra, ʻere, nō te faʻatupuraʻa i tāna haʻavāraʻa i niʻa iho ia Totoma e ʻo Gomora, e mā te ʻāmui-atoʻa-hia tō pū fētiʻi ʻo Rota i roto i teie faʻanahoraʻa ʻorometua. Ara, huru e tāpiti ai ʻoe i te uiraʻa, nō te aha te Atua. Te Atua i māʻiti ai taua taime ra, nō te raveraʻa tāna haʻavāraʻa. Nō niʻa iho ia Totoma, Gomora, e tae noa atu ʻutuāfare ʻo Rota. Teie nei, te tahi manaʻo mātāmua tā tātou e tāpeʻa mai, e aha terā mea haʻavāraʻa. Te haʻavāraʻa, terā ia taime faʻatītīʻaifaroraʻa i te hōʻē ʻohipa tei tupu, ʻia ʻite ture nā te Atua tupu ānei, ʻia ʻite tā te Atua ture, ʻaore rā ʻaita, ʻaore, ʻia haere paʻi tātou i te haʻavāraʻa, faʻatītīʻaifaroraʻa tōna auraʻa, faʻatītīʻaifaroraʻa te tupuraʻa o te hōʻē ʻohipa. Mai te peu ʻua ravehia te tahi ʻohipa, e tuatāpapahia tōna ʻāfaroraʻa. Mai te peu ē ʻua hape, e haʻahapehia terā taʻata, mai te peu ē ʻaita ʻōna i rave, ʻia au i te arataʻiraʻa, e te arataʻiraʻa, tā te ture ia. Mai te reira atoʻa, tā te Atua, nō te aha, nō te mea, e Atua ʻāfaro teie. Teie nei, te tahi manaʻo e tāpeʻa mai, terā ia parau ē, ʻia parau, ʻia faʻahiti-anaʻe-hia te parau nō te haʻavāraʻa, i te pinepineraʻa o te taime, e faʻariro nei te taʻata i te reira, mai te tahi ʻohipa mataʻu-rahi-hia, e te riʻariʻa-rahi-hia. Teie nei rā, ʻia tuatāpapa tātou i tā te Atua parau, te haʻavāraʻa, e ʻere ʻōna i te tahi parau ʻino, e parau maitaʻi, e parau ʻoaʻoa, nō te mea nā te Atua. E teie Atua, tā tātou e tuatāpapa nei, i roto i te puta Tenete, i roto i te pene 1, te ʻīrava 31, tē nā ʻō ra, hiʻo aʻera te Atua i te mau mea atoʻa tāna i haʻamau, e inaha, mea maitaʻi roa. E tāpaʻo faʻaʻite ia te reira ē, terā Atua, e Atua maitaʻi roa, e te mau mea atoʻa e matara mai i roto iāna, terā i te haʻapāpūraʻa, mea maitaʻi roa. Teie nei faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou ē, te haʻapāpū-roa-raʻa i te reira maitaʻi roa, tōna ia faʻaearaʻa, ʻua riro te faʻaearaʻa mai te tahi tuʻuraʻa rima, ʻia pāpū tātou i te hōʻē rata, taiʻo tātou i muri iho, ā, terā hoʻi, ʻua tano maitaʻi hoʻi te mau manaʻo i pāpaʻihia, nōʻu hoʻi, ʻia tuʻu anaʻe tātou i te reira, te haʻapāpū-roa-raʻa te reira, mai te tahi titiro ra, teie nei, tē ʻite atoʻa ra ia tātou i te faufaʻa nō te mahana faʻaearaʻa, nō reira te Atua i parau mai ē, haʻamanaʻo i te mahana tāpati, ʻia haʻamoʻahia ia. Faʻahaʻamanaʻo noa ra ia tātou i terā Atua maitaʻi roa, ē? Te reira tā tātou manaʻo e tāpeʻa mai. Nō reira, te haʻavāraʻa, e haʻavāraʻa maitaʻi roa. Teie nei, nō te aha te Atua i tīaʻi roa i terā taime, ē? E tīaʻi roa ai te Atua i terā taime, tē haʻaʻite mai ra ia tātou ē, e ʻere te Atua i te tahi, nā hea parau, hōʻē Atua, huru ē, tē faʻaitoito mai ra ia tātou, ʻia māramarama atu ē, ʻo vai ia teie Atua, e Atua aha ia teie. Te auraʻa, e faʻanahoraʻa, e taime tō te mau mea atoʻa, e teie Atua, e hinaʻaro hoʻi ʻōna i te mea ʻāfaro, e ʻauaʻe maoti te Atua, ʻāhari ʻaita te Atua ra e rave noa ia te ʻino mai tāna hinaʻaro, ʻeā? E te auraʻa ra, te mau taʻata nō te Atua hinaʻaro ra e peʻe i tā te Atua, e nehenehe ia rātou e fifi roa atu, e ʻauaʻe rā, te maitaʻi o te Atua, e haere mai ra ʻōna nō te faʻatītīʻaifaro i te mau mea atoʻa, te auraʻa ra, haere mai ʻōna nō te tinei i te ʻino. Te manaʻo i roto paʻi i te haʻavāraʻa, e huru ē, faʻatītīʻaifaro, te auraʻa ra, e parau ia, e purōmu paʻi ia i te mea tano ʻore, ʻia vai noa mai te mea ʻāfaro. E tāpaʻo faʻaʻite atoʻa ia, mai te peu ē tē tae ra tātou i niʻa iho i te tahi mea haʻavāraʻa, te auraʻa ra, mai te reira tā Anselme e parau ra, ʻia tae nei i te taime, ʻua tae ia, hōʻē ia parau e terā tau i te anotau o Noa, tē nā ʻō ra hiʻo aʻera te Atua i te manaʻo o te taʻata, tei niʻa noa i te ʻino noa i te mau mahana atoʻa. E ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i teie, haere anaʻe tātou, ʻia faʻaʻite anaʻe te parau nō Totoma e ʻo Gomora, ʻua tae roa tā rātou peu o tō rātou oraraʻa i te tahi faito ʻino roa, e tano ai hoʻi Ietu ʻia hoʻi mai. ʻIa faʻaʻāfaro i te mau mea atoʻa, ʻia nehenehe te feiā e tiʻaturi atu ra iāna, ʻia ora hoʻi, mai tā te Atua i ʻōpua, ʻia ora i roto i te hau, i roto i te ʻoaʻoa, i roto i te maitaʻi, i roto i te fānaʻo. Te tahi noa paʻi e manaʻohia, te auraʻa, ʻo tē haere ra paʻi ia te ʻino i te faito, e au ai hoʻi, i te, e tano aha ʻia vaiiho noa mai terā. E au ʻia tāmāhia. Māuruuru nō te manaʻo. Teie nei, e faʻaroʻo ra tāua te taeaʻe Sam, te manaʻo ʻorometua, te parau ra i teie nei e vaiiho noa mai terā. Teie nei, ʻia taiʻo na tāua te Tenete pene 13 i te ʻīrava 10, tō Aperahama rāua Rota, haere ra paʻi nō niʻa iho i te taime rāua e māʻiti ai. Haere ʻoe i te ʻatau, haere ʻoe i te ʻaui. Haere? Nā reira hoʻi, mai te peu haere ʻoe i te ʻaui ra, haere ʻoe i te ʻatau. Haere? Teie nei, tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava 10. Haere? Tenete pene 13 i te ʻīrava 10 ē, tē nā ʻō ra, ʻua nānā aʻera Rota tōna mata i niʻa, ʻite atu ra i te vāhi pāpū atoʻa i Ioritana ra, e tae atu ai i Toara, e ʻore hoʻi Totoma e Tomora i pohe iā Iehova i reira, e vāhi maitaʻi, e te pape e ʻati noa aʻe mai te ʻō a Iehova ra, e mai te fenua ra ʻo ʻAifiti. ʻEre? Teie nei, i roto paʻi i te māʻitiraʻa tā Rota. ʻEre? I niʻa iho paʻi teie manaʻo nei, tē ʻite ra tātou ē ʻua māʻiti Rota te mea maitaʻi. ʻEre? E tē faʻaʻite ra tā tātou ʻīrava ē te vāhi tā Rota i māʻiti, mea nehenehe. Mea heʻuri. Mea heʻuri mai tā ʻoe e faʻahiti ra. Teie nei rā, i roto i te taeraʻa mai tātou i te taime e au te Atua ʻia rave i te tahi faʻaotiraʻa i mua paʻi te ʻuʻanaraʻa. ʻOia, ʻo te hara e vai nei i roto i te ʻoire nei Totoma e ʻo Tomora, ʻere tē faʻahiti ra te ʻīrava 20 e te ʻīrava 21, te Tenete pene 18, ʻere? Tenete pene 18, te ʻīrava 20, tē nā ʻō ra ē, ʻua parau mai ra Iehova, nō te mea e auē rahi tō Totoma e tō Tomora. E nō te mea, ʻua rahi roa tā rātou hara. E haere na vau i raro, e hiʻo i te au i te rave mau a rātou mai te ʻite roa mai te reo iāʻu nei, e ʻaore rā ʻite atu ra vau. Teie nei, i mua paʻi teie faʻanahoraʻa, te oraraʻa paʻi tā te Atua e hōroʻa mai ia tātou, i mua i tā tātou māʻitiraʻa, e aha paʻi te tahi manaʻo tō ʻoe, te māʻitiraʻa tā tātou e rave nei. Mai tā te ʻorometua e faʻahiti ra i ʻaruʻa ra, te tahi taime, e rave noa paʻi tātou i te māʻitiraʻa, nā roto noa i tō tātou hinaʻaro, ʻaita paʻi te Atua i roto. ʻEre? Teie nei, i teie taime nei, tē tae nei tātou i te poʻipoʻi, i niʻa iho i te faʻaotiraʻa tā te Atua e rave, nō te haʻavā ia Totoma e ʻo Tomora, e tae noa atu tōna ʻutuāfare a Rota. A Rota. ʻOia mau, mea rahi, mea rahi te mau hiʻoraʻa e vai i ʻō nei, e tā tātou nehenehe e tāpeʻa mai. E te mea ia, taime i māʻiti ai, hōroʻa ai ʻo Aperahama te tiʻamāraʻa ʻia māʻiti ʻo Rota te vāhi tāna hinaʻaro. ʻUa hōroʻa ʻoia te tiʻaraʻa mātāmua ia Rota. E ʻua rave ʻo Rota i tāna faʻaotiraʻa. Teie nei, ʻaita atoʻa hōʻē faʻahaparaʻa. ʻUa māʻiti hoʻi ʻōna mea maitaʻi aʻe. Mai teie nei rā, e hōʻē atoʻa huru paha tātou i teie mahana, e hōroʻa mai hōʻē māʻitiraʻa, e hiʻo ai ʻoe i te vāhi maitaʻi, e tāpeʻa mai ʻoe i te vāhi maitaʻi. ʻUa hōroʻa mai ʻoe i te tiʻamāraʻa iāʻu. Nā reira hoʻi ia. Mai te tahi rā taime te fifi, tei niʻa i te huru mōrare. Terā pae, terā huru taʻata i roto iāʻu. Tōʻu māʻitiraʻa. ʻAita paʻi ʻoe i haʻamanaʻo ē, taʻata paʻari teie. E rave paʻi te tahi faʻanahoraʻa huru maitaʻi ē. ʻAita ʻoe parau ē, e pae tau pae ʻaui. E faʻahuri paʻi ia. ʻAita te tahi ʻāfa paʻi vāhi heʻuri. E vāhi mētēpara paha te tahi vāhi. ʻŌpere mai te paʻi ia. ʻŌna rā, i roto i tāna faʻaotiraʻa, tei roto paʻi iāʻu. E ʻitehia atu. Hōʻē huru tō teie mahana i roto nei tātou te tahi mau faʻanahoraʻa. E tē vai ra te tahi mau faʻaotiraʻa moʻe. ʻAita ʻoe e ʻite mai ra e aha tāʻu faʻaotiraʻa, mea ʻua ʻite rā ʻoe e aha te vāhi maitaʻi. Te fifi rā, ʻāfaʻi, te hotu rā i muri mai, i roto i te maororaʻa. Māʻiti ʻōna te vāhi heʻuri, ʻua ʻite hoʻi tātou te vāhi heʻuri ra, te vāhi mea ʻahune te mau mea atoʻa. E rahi hoʻi te taʻata e haere i ʻō, e riro hoʻi te mau ʻoire rarahi e tiʻa ai. ʻIa hiʻohia tō tātou oraraʻa i teie mahana nei. Fātata terā mau ʻoire rarahi. ʻO taʻa noa mai ra te taʻata i reira. Te ʻohipa e tupu nei iō tātou i teie mahana. Mea iti atoʻa ra e vai iō tātou nei. E te mau motu, e ātea iā Tahiti. ʻUa tō varavara roa. Tē iti ra te huiraʻatira i ʻō. E tē piʻi noa atoʻa ra tō tātou mau faʻatere, hoʻi paʻi i roto i te fenua, hoʻi i roto i te faʻaʻapu, roto terā oraraʻa natura. ʻAita tātou e hinaʻaro haere i ʻō. Hoʻi mai hoʻi roto i te oraraʻa ʻōhie, e te ʻauhune, e te faufaʻa atoʻa o te mau mea. E te hotu rā e tupu mai, tau matahiti i muri aʻe. Teie nei, nā roto paʻi terā huru hōhoʻa hiʻoraʻa, te taeaʻe Sam, terā huru hōhoʻa feruriraʻa, tē vai ra ānei te Atua i roto i terā huru hōhoʻa faʻanahoraʻa? Nō reira atoʻa e parau ai, i roto i tāʻu māʻitiraʻa. Te mea maitaʻi māʻitiraʻa, mea ʻaita e aha paʻi tāʻu, mea nāhea paʻi tāʻu feruriraʻa. Tē ʻimi ra ānei vau maitaʻi nōʻu nei. ʻAore rā tē ʻimi, mai te peu e tāua te haereraʻa i niʻa i te ʻēʻa, hōroʻahia mai tāpū faraoa. ʻUa ʻite paʻi ʻo terā vāhi ra mea maitaʻi aʻe. E rave mai hoʻi vāhi mai, te rahi aʻe vāhi maitaʻi nōʻu. E tei roto i te ʻāʻau. I niʻa hoʻi te mea te raveraʻa mua i te taʻata, ʻaita atoʻa i te maitaʻihia. ʻUa tano hoʻi te māʻitiraʻa. Mea te hōhonu ra o te ʻāʻau taʻata i te faʻaotiraʻa, ʻaita tātou i ʻite. Teie nei, tāʻu atoʻa ra e hiʻo ra roto paʻi te Atua paʻi. Roto i terā Tenete, pene 18 i te ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra, ʻua nā ʻō aʻera Iehova, ʻeiaha vau nei e faʻaʻite ia Aperahama i tāʻu e rave nei? Teie te mea tā tātou i ʻāparau inanahi ra, tē rātere mai ra terā nā taʻata e toru. Haere atu ra ʻo Aperahama e fārerei, e tāpae mai te fare, e faʻatāmāʻa pōrua, e pōrua. E tae ra te taime, ʻua oti, ʻua paʻi e tāmāʻaraʻa, e tāmau ia rātou i tō rātou tere. E terā tā tātou i te ʻīrava 18, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava ē, ʻua nā ʻō aʻera Iehova, ʻeiaha vau nei e faʻaʻite ia Aperahama i tāʻu e rave nei? Te uiui ra te Atua nā, ʻaita ʻo Aperahama i ʻite ʻo ʻoe mā te mau taʻata. E tē haere ra tātou hia, e aha te ʻōpuaraʻa, e aha te faʻaotiraʻa. Terā te mea, te uira, te Atua iho te uira. E huna vau ia Aperahama? ʻAita, ʻua faʻaʻite te Atua ia Aperahama. ʻUa tae te taime. ʻUa tae te taime. E terā ia ʻīrava tāʻu e taiʻo ihora i ʻāraʻu aʻenei, i roto i te ʻīrava 20, pene 18 ʻīrava 20. Tāna, ʻua parau mai ra Iehova, nō te mea e auē rahi tō Totoma e tō Tomora. Nō te mea, ʻua rahi roa tā rātou hara. ʻUa tāhiti roa. Tāhiti roa. E tē haere ra teie nau veʻa, haere ra e hiʻo, e haʻamau ra te parau, te faʻaroʻohia ra. Teie nei, te mau taime nei, tē ʻite ra ānei tātou ē tē autā ra tō teie nei ao, tē autā ra ānei tō tātou fenua, tē ʻoaʻoa noa ra paha. Manaʻo ra te taʻata ē, e oraraʻa maitaʻi, e oraraʻa ʻoaʻoa, e te fifi ra e hiʻo mai te tahi pae. Tē topa noa atu ra te fenua i raro, e tē fifi noa atu ra, i roto, ʻeiaha nō te parau materiare, nō te pae mōrare o te taʻata. Terā oraraʻa mōrare, oraraʻa te here paʻi te autaeaʻeraʻa, e hautū iho ā ra terā oraraʻa pae vārua. E aha te faito o te oraraʻa pae vārua, tō tātou fenua, tō tātou teie nei ao, i roto i teie mahana, teie tau tā tātou e ora nei. ʻAita ānei te pae mōrare e fifi roa ra? ʻIa haere nei i roto i te huʻahuʻaraʻa, mea rahi te mau ʻohipa e tupu ra. Māuruuru, māuruuru te taeaʻe Sam. ʻOrometua Freddy, tē ʻite ra tātou ē, tē tae nei tātou i te hōʻē taime faufaʻa rahi roa. E aha taua taime faufaʻa rahi roa ra, ʻoia hoʻi te faʻaotiraʻa ia te Atua. ʻEre? Teie nei, i roto i te faʻaotiraʻa a te Atua, e tē tupu atoʻa mai nei te tahi ʻohipa o tā tātou e ʻore paha e ʻite nei. ʻOia hoʻi, ʻaita ʻo Aperahama i riro noa ei tāvini, ʻua riro atoʻa ra Aperahama ei ārai. E ārai nō vai? ʻEre? I niʻa iho paʻi te haʻavāraʻa tā tātou i faʻahiti ra aʻenei, ʻoia hoʻi ʻia haʻamā ia Totoma rāua ʻo Tomora, e taiʻo na tāua i te ʻīrava 22, ʻere? Teie nei, e tupu nei te tahi tāuʻaraʻa parau i rotopū ia te Atua e ʻo Aperahama. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 22 ē, ʻua fāriu ʻē atu ra te mata e toʻopiti o taua nā taʻata ra, haere tiʻa atu ra i Totoma, tiʻa noa ihora rā Aperahama i mua ia Iehova. ʻĪrava 23, e ʻua haʻafātata atu ra Aperahama, nā ʻō atu ra, E haʻamau atoʻa nei ʻoe i te feiā parautiʻa, e te paieti ʻore? E aha te manaʻo tō ʻoe? E? Nō te aha ʻo Aperahama i ui ai te uiraʻa? E? E ʻere ānei ʻua hinaʻaro Aperahama e faʻariro atoʻa iāna mai te tahi ārai i rotopū i teie fifi e o te Atua? Rue, ʻia terā paʻi ia mau ʻīrava i taiʻohia iho ra e tō tātou taeaʻe atoʻa Anselme, rue, teie e tūʻatiraʻa paʻi tōna i teie mau ʻīrava i nā mua atu ra. Te tahi manaʻo tā hinaʻaro ra e mea, e taiʻo noa tātou, i roto i te ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra ʻua fā mai ra Iehova iāna i te rāʻau rahi i ʻō Mamera ra. E inaha, e puʻe taʻata toʻotoru, e toru ia nau taʻata. I teie nei, i roto i te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra, ʻua tiʻa aʻera taua nā taʻata ra e piti ia, nā taʻata ra, e ʻere nau, e ʻere paʻi te mau taʻata, e piti ia, e tē faʻaʻite ra i roto i te pene 19, tae atu ra nā merahi toʻopiti ra, e merahi ia teie, e taʻata, e merahi. E te hōʻē i rotopū ia rātou, terā ia parau ra, ʻua nā ʻō aʻera, ʻīrava 17, ʻua nā ʻō aʻera Iehova, eʻita vau, te auraʻa ra hōʻē i rotopū ia rātou, e taʻata terā e parauhia, e tē haʻapāpū nei ia atoʻa e merahi, te hōʻē o rātou, ʻo Iehova ia. Te tahi noa manaʻo nō tātou noa, te auraʻa ra, terā Atua, e parau e Atua rahi, Atua teitei niʻa aʻe, ʻua haere roa mai ʻōna i raro roa, nō te haʻapāpū. E riro ia tōna haereraʻa mai i raro roa, e haʻapāpū roa ra, ʻo vai mau ʻōna, e ʻite mata roa atu paʻi te taʻata iāna. Māramarama tātou nō Ietu teie parau, ʻaita ʻōna i faʻaea noa atu i niʻa, e haere tātou i roto i te Firipi pene 2, haere roa mai ʻōna i raro nei. Teie nei, tē nā ʻō ra, ʻeiaha vau nei e faʻaʻite ia Aperahama i tāʻu e rave nei, te parau i roto i te ʻAmosa, tē haʻapāpū mai ra ia teie, mai tā ʻoe parau ra, e tahuʻa atoʻa ʻo Aperahama, e tahuʻa, e mai te peu e tē hinaʻaro ra te Atua e faʻaʻite mai tāna ʻōpuaraʻa ia Aperahama, ʻia taiʻo na tātou i roto ia Aperahama, ʻia taiʻo tātou i roto i te ʻAmosa i te pene 3 ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, ʻaita te Atua peu i rave, mau terā ʻia faʻaʻite i te parau moʻa i tāna ra mau tāvini, te mau perofeta. Nō, tē haʻapāpū mai atoʻa ra i te reira manaʻo i roto i tā te Atua hiʻoraʻa, ʻo Aperahama, ʻua riro ia mai te hōʻē perofeta, mai te hōʻē tiʻa nōna, e nehenehe ai te Atua e tuʻu i tāna parau i roto ia Aperahama, mai te peu ē tē vai ra te tahi manaʻo tā te Atua hinaʻaro e faʻaʻite i tōna nūnaʻa, ʻia rave i tōna nūnaʻa, tē ʻite ra te Atua te fifi ra, nā roto te Atua i tōna perofeta. Teie nei, i ʻō nei, ʻo vai te huru taʻata, tē nā ʻō ra, ʻua ʻite hoʻi au ē, e aʻo ā ʻoia i tāna tamariʻi. Te Atua terā e parau ra, e ʻia parau na te Atua, e parau mau ia tāna e parau ra, nō niʻa i te taʻata ʻo Aperahama, ʻo tei riro mai ʻo Aperahama. Te auraʻa, riro na mai ʻo Aperahama, te auraʻa ra tōna huaʻai, haere noa i te rahiraʻa, te auraʻa ra, e parau ia terā nō ananahi, e ʻere paʻi nō teie taime noa nei, nō ananahi. E tē faʻaʻite atoʻa mai ra ia i te reira manaʻo ē, tō te Atua hinaʻaro nā roto ia Aperahama, ʻia nehenehe ia te parau maitaʻi, tā te Atua e tiʻaturi ʻo Aperahama, e parau ʻōna i te parau maitaʻi, e haʻapiʻi tōna i tōna ʻutuāfare iho i te mea maitaʻi, te auraʻa ra, teie taʻata, e nehenehe ʻōna e riro mai, e maitaʻi, nō te toeʻa o te mau nūnaʻa atoʻa. Tē taʻa noa ra ia tātou. Nō te aha, nō te aha te haʻapiʻiraʻa, nō te mea, ʻia taiʻo mai tāua i te ʻīrava 22, tē faʻaʻitehia ra te aha, tē faʻaʻitehia ra te parau nō Totoma e ʻo Tomora. Totoma e ʻo Tomora, e mea ʻino ia te reira. Te mea ʻino. Te auraʻa ra, tē taʻa ra ia tātou ē tō te Atua hinaʻaro, ʻia nīnā ʻōna i teie ʻino, tē tiʻaturi ʻōna nā roto ia Aperahama i muri mai, e te huaʻai e tiʻa mai i muri mai, ʻia riro ia ei ʻite, ei nūnaʻa maitaʻi, ei mau taʻata maitaʻi i muri mai, e nīnā ʻōna, e nīnā ʻōna ia. Teie nei, te mea tā tātou e tāpeʻa mai ʻia parau na, ʻua haʻapohe te Atua ʻāreʻa, ʻua haʻamou paʻi te Atua i teie feiā nō Totoma e Tomora. E tāpeʻa tātou i terā manaʻo ē, ʻeiaha paʻi ʻia manaʻo ē, e Atua ʻino, ʻaita, ʻua haʻamou ʻōna i te ʻino, ʻia parau na e haʻamou i te ʻino, mea ʻino ia te Atua, ʻaore rā mea maitaʻi. Te auraʻa, ʻōpuaraʻa maitaʻi tāna, nā roto ia Aperahama, ʻua tiʻaturi ʻōna Aperahama, e taʻata maitaʻi, e nehenehe ʻōna e haʻapiʻi i tōna ʻutuāfare, e nehenehe ʻōna e haʻapiʻi i te toeʻa o te mau taʻata atoʻa, e terā maitaʻi, ʻo Ietu ia i roto ia Aperahama, ʻia haere mai ʻo Ietu. tā Aperahama e tiʻaturi, e riro ei maitaʻi nō te taʻata atoʻa. Tē faʻaʻite mai ra paʻi te reira manaʻo, i te parau nō teie Atua, e Atua maitaʻi, e hinaʻaro i te maitaʻi o te taʻata, e Atua aroha, ʻaita paʻi e hinaʻaro i te taʻata ʻia peʻapeʻa. Nā te aha e haʻapāpū mai, nā te ʻohipa ïa tāna e rave, te ʻino e haʻamou ʻōna. Nā te parau tāna e parau. Nā te parau tāna e parau, e te ʻohipa tāna e rave. Ia. Māuruuru, ā, te Anselme, e nuʻu tā tātou taiʻoraʻa ʻīrava i mua, ā, nō te mea, mea rahi te mau manaʻo e nehenehe e matara mai mai roto mai i teie faʻanahoraʻa. Nō te mea, tē faʻahiti ra te ʻīrava 24 ē, o te Tenete pene 18. ʻEre? Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Aperahama. ʻEre? Penei aʻe. E aha terā manaʻo tōna, e penei aʻe. Tē faʻahiti ra ʻoia ʻāruʻe ra, ʻaita ānei ʻo Aperahama i riro atoʻa ei taʻata ārai, ʻere? Nō te ʻimi paʻi te rāveʻa ʻia matara mai paʻi te tahi huru nūmera maitaʻi, mai roto mai te ʻino, ʻere? Te tahi mau taʻata hiʻoraʻa maitaʻi, roʻo maitaʻi nō te Atua. Teie nei, tē faʻahiti ra e penei aʻe, e 50 puʻe taʻata, parau tiʻa tei taua ʻoire ra, e haʻamou ā ʻoe, eʻita ʻoe e faʻaora i taua vāhi ra, i taua nā taʻata, parau tiʻa e 50 i roto ra, ʻa tē faʻaarahia mai ra e niuniu tā tātou. Alo? Alo? Ia. ʻIa ora na, Claude. Ei, ʻia ora na. E ʻāmatimati atu ia ʻoe, e tae noa atu tāna parau. Haere noa mau tā e uira, ha? ʻOia, ʻua riro hoʻi Aperahama ei ārai. Ei ārai nō te mau feiā parau tiʻa, ha? Nō te mea tā ʻoe taiʻoraʻa, te ʻīrava, ha? Hau atu ā, nō te aha? Nā roto ia Ietu, mai terā paʻi tā ʻorometua Freddy parau ra. ʻO Ietu teie, e? Tē pāparau ra tōna metua, e aha, e tāpuni ānei vau te ʻohipa tā ʻoe e haʻatupu ra? Terā ia haere mai e te merahi. Haere mai faʻaʻite Aperahama ē, terā ia tā ʻorometua parau ra, ʻua riro ʻōna e, nā parau nā, e mea prophète, hein? Teie nei, le dernier prophète, c'est Jésus, hein? E, ʻua riro ʻōna e prophète, e, ʻia nō tō e profeta, e faʻaʻite te ʻohipa tā te Atua e rave, e ārai. E ārai nō vai, hein? Nō tōna neveu, nā reira paha ʻōna parau e terā mau taiʻoraʻa, hein? Tā paʻi e 50, haere mai, hein? Te reira, te reira, hein? ʻIa matimati atu ia ʻoutou ʻorometua mā, e, ia ʻoe, tā ʻorometua, ia, mau noa ia ʻoutou, ʻia matimati atu te ʻutuāfare, ia ʻoe Claude, hein? Te ʻutuāfare, hein? Ia ʻoe Freddy, tō More, ʻia matimati ʻoe, hein? Māuruuru nō te manaʻo, ā? ʻOia mau, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou, faʻahohonu anaʻe hia te manaʻo. Te manaʻo o Aperahama, ʻua ʻite ʻōna te reira o tāna, terā ʻo Rota, ʻo Rota e tōna ʻutuāfare tāʻatoʻa. Teie nei, te manaʻo mātāmua o Aperahama, tei niʻa ia Rota. Hinaʻaro ʻōna e faʻaora ia Rota. Mai tāna atoʻa i faʻaora i te taime tamaʻi ra, ʻua haere roa ʻōna e ʻaro i terā nūnaʻa. Teie nei, ʻo Rota, ʻo Rota anaʻe tē vai ra i roto i tōna feruriraʻa, nō te aha ʻōna e hōroʻa i terā nūmera 50. Penei aʻe tē vai faʻahou ra, ā? Te mau taʻata. Nō te mea, ʻia hiʻo vau, tōna manaʻo mātāmua, tei niʻa hoʻi ia Rota e tōna ʻutuāfare. Teie nei, ʻaita ʻōna e haʻamata nā niʻa i te nūmera nei, e haere i te rahi. Mea taʻa ʻē ia, teie nei. ʻAita rā ʻōna e hinaʻaro nō Rota anaʻe, nō reira, e ani ʻōna hōʻē nūmera rahi aʻe. Teie nei, ʻaita e haʻamata ra i niʻa i te nūmera 10. Nūmera nei terā, ʻaita e nehenehe e haere atu i niʻa. Teie nei, haʻamata nā niʻa i te mea rahi, e roto i terā manaʻo, tōʻu manaʻo i terā nūmera rahi, e ʻere ʻo Rota anaʻe tāna e hinaʻaro e faʻaora. E, ʻoia atoʻa te Atua i teie mahana, nā roto ia Ietu Metia, ʻaita te Atua e hinaʻaro e faʻaora noa hōʻē pupu naʻinaʻi noa. Hōʻē pupu ʻihaʻihaʻi noa. ʻUa hinaʻaro te Atua, te parau fafau nō Ietu, te haereraʻa mai e faʻaora ia tātou i te tātauro, nō te nūnaʻa atoʻa o te ao nei. Nē, tē faʻahiti ra Ioane i te pene 3 i te ʻīrava 16, nō te faʻaora i te taʻatoʻa, teie ao. ʻIa ʻore ʻia pohe, tei faʻaroʻo iāna i roaʻa te ora mure. Nō tō te ao taʻatoʻa nei, parau faʻaora nā roto ia Ietu Metia, nā roto i tōna toto. Nō reira, i te faito rahi. ʻIa tae mai ra i te nūmera naʻinaʻi, nō te taʻata ia i te faʻaroʻo ʻore. E i roto ia Totoma i terā taime, ʻua hōroʻa ʻo Aperahama hōʻē nūmera rahi, ʻia nehenehe te rahi aʻe te ʻoire taʻatoʻa ʻia faʻaorahia. Teie nei ʻia faitohia rā i te faito a te Atua. Mea te faʻarahi mai ra, ā. ʻEiaha te faito a te taʻata, i te faito a te Atua. ʻAita i rahi te nūmera. Tē faʻarahi mai ra e niuniu faʻahou ā tā tātou. Alo? Alo, haʻapūai mai. Tē faʻaroʻo mai nei. E, mea huʻa roa. Mea huʻa roa. E, te reira. Maitaʻi. Maitaʻi. ʻIa ora na. ʻIa ora na. E, mau ʻorometua, ʻia ora na tātou i te poʻipoʻi. Nā roto i faʻatae noa mai te tahi mau manaʻo, hōʻē mau manaʻo, e hope ia te mana paʻi e vai ra i roto i teie nei, tō te Atua hōroʻaraʻa terā iʻoa ʻāpī. Iʻoa ʻāpī o Aperahama, ā? ʻUa ʻite tātou, ʻua ʻite tātou, hōʻē anaʻe reta, hōʻē anaʻe reta tā te Atua i tuʻu i roto i terā iʻoa. E rave ānei? ʻIa, teie reta ra te het, te paʻi H. ʻIa hiʻo ra tātou te hōhonuraʻa mau i te pāpaʻiraʻa rātou te reo Hepera. Pāpaʻiraʻa Hepera, terā taʻo H, het, tā tātou i ʻite ra, mai roto mai paʻi ʻōna te iʻoa Iehova. Terā Iota, Heta, Evi, e Heta, ā? Teie nei, te taʻo, te parau ia nō te mana pūai o te Atua. E parau teie nō te mana pūai o te Atua, tē ʻite ra tātou ē, nā te Atua ia e arataʻi Aperahama i roto i te mau ʻohipa atoʻa tāna e au ʻia fā. Teie nei rā, ʻua mau ra roto, ʻua mau roa paʻi roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera ē, ʻo Aperahama. ʻUa moʻe rātou ē tē vai ra terā Heta, ʻoia hoʻi ʻo Ietu tē fāura mai a muri mai. Tae ra mai ʻo Ietu, tei niʻa noa ia rātou ia Aperahama, tē nā ʻō ra Ietu ē, hau paʻi Aperahama e fānauhia mai ra. Tē nā ʻō ra Ietu ē, e vai ʻē na vau. Nō reira tātou, ʻo paʻi tātou ʻia ʻite ē, i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻia māʻiti te Atua i te hōʻē taʻata, e hōroʻa te Atua i te mana, tāna parau tātou e te pūai, te mana o te Vārua Maitaʻi, nō te faʻaʻohiparaʻa ʻia tae i tōna fā. Aperahama ra, ʻoia e te tāvini ia. Tātou teie mahana, e ʻo tātou atoʻa, ʻia riro mai ei mau Aperahama, ʻua ʻīhia rā i roto i te pūai mana o te Atua, nō te ʻāfaʻiraʻa i teie nei parau hopeʻa o teie nei ao. Teie noa te mau manaʻo tā hinaʻaro e tuʻu mai mua ia tātou nō te poʻipoʻi, faʻaitoitoraʻa ia tātou. Māuruuru nō te mau manaʻo maitaʻi. Nō reira te taeaʻe Sam, ʻua hope tō manaʻo. Te faʻahou ra, ʻaita anaʻe e huri vau i niʻa i te ʻorometua Freddy, ā? E te pūai. Nō te mea, i roto paʻi, ʻorometua, tō haʻapiʻiraʻa tē faʻahitihia ra te parau nō Aperahama, tē ārai nei ʻoia. ʻEre? Tē ʻite ra tātou e perofeta atoʻa ʻoia, tē ārai i te feiā ʻiʻino. Teie nei, te auraʻa nō te parau Hepera ra ʻua tiʻa ia i mua i te Fatu, ʻere? Te faʻanahoraʻa tāna e rave, tē pure ra ʻoia, ʻere? Te aniraʻa tāna, te tāparuraʻa tāna e rave ra i mua i te Atua, tē pure ra ʻōna i te Atua, tē tāparu ra ʻōna i te Atua, ʻere? I tāna i nehenehe e haʻamanaʻo atoʻa te tahi atu mau feiā e vai nei i roto i teie ʻoire, ʻo te fātata i te haʻamouhia. Māuruuru maitaʻi nō te reira manaʻo, haʻamāuruuru atoʻa tātou i terā taeaʻe i hōroʻa mai ra i terā tātararaʻa nō niʻa iho i teie reta het, e? Heta, te pūai ia o te Atua, tē ʻite ra paʻi tātou, nā roto i te reira manaʻo hōroʻahia mai ra, te parau ia nō teie Atua, ʻia piʻi anaʻe mai te Atua ia tātou nō te tahi tāpura ʻohipa, e nehenehe paʻi tātou e tiʻaturi iāna, e hōroʻa mai ʻōna i te pūai, te mau mea atoʻa, mea nā reira te Atua i hāmani mai, hōroʻa mai te māramarama nō tātou ʻia feruri e aha anaʻe atu ā, nāna te reira mau mea, nō tāna ia fā, nō tāna ia ʻōpuaraʻa, nō terā oraraʻa maitaʻi roa tāna hinaʻaro ra ʻia orahia e tātou, nō te mea te reira oraraʻa maitaʻi, e faʻahanahana paʻi iāna, e faʻaʻite ʻo vai mau ʻōna i mua i tō te ao taʻatoʻa, ā? Teie nei, terā ʻīrava tā i te hora, teie nei te tahi vāhi atoʻa, e parau mau hoʻi terā e parauhia ra, te hape o te taʻata ʻĪteraʻera, tō rātou ia, nā hea parau, haʻamou roa ai tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa ia Aperahama, teie nei, te māramarama mau ra i te parau nō Aperahama, e haere ia, pardon, Aperahama, ʻaita ʻōna i tiʻaturi noa ra iāna, ʻua haere roa ʻōna i niʻa ia Ietu. ʻAhiri ē te taʻata ʻĀti Iuta i māramarama i te hōʻē o Aperahama, e māramarama atoʻa ia rātou ē, tō Aperahama tiʻaturiraʻa, tei roto roa ia Ietu, ē? Te auraʻa ra, e riro paʻi e hope roa ai te māramaramaraʻa mau, nō niʻa iho i te parau nō Aperahama e tōna faʻaroʻo, ʻua niu ia i niʻa ia Ietu, tā te Atua i hōroʻa mai. Teie nei, i ʻō nei, terā ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho ra, pēnei aʻe, ʻo te ʻore o te tae i te 50, te parau ra, ʻua parau mai ra ʻoia, te Atua ia, ʻo Iehova, e 45 te ʻitea iāʻu i reira, e ʻore ia vau e pohe. E hiʻo tātou, i roto paʻi i te, nā hea parau, i roto i te taʻuraʻa a Aperahama, haere marū noa paʻi, mā te faʻatura i te Atua, nō te mea tē ʻite atu ra ʻo Aperahama ē, tē tiʻa atu ra ʻōna i mua ia vai. ʻAita ʻōna i tiʻaturi i mua i te hōʻē taʻata riʻi haʻapaʻoraʻa ʻore noa, nehenehe ʻōna e rave noa mai tāna. Te reira te mea tā tātou e māramarama, ʻia parau na ʻAperahama, i te pae ʻōna, e tāpeʻa tātou ē, tē faʻatura ra ʻo ʻAperahama i roto i te mau parau, i tāna e parau ra i mua i te Atua. Tōna rā manaʻo, hinaʻaro ʻōna ʻia faʻaorahia tō mea, paʻi nā, mai terā hoʻi tā ʻo Sam, te tumu, nō te mea tē vai ra ʻo Rota i roto, hinaʻaro ra ʻōna ʻia ora atoʻa te mau taʻata nō Totoma. E tē parau ra te Atua, mai te peu noa atu ē tē vai ra e 40, ʻaore rā tē vai ra e 30, eʻita vau e haʻapohe, eʻita vau e haʻapohe i te mau taʻata nō Totoma. E aha ia tā tātou e ʻite ra? Tē ʻite ra ia tātou ē, tē faʻaʻite mai ra teie mau parau, i roto paʻi i te ʻāparauraʻa, ʻaore rā, teie ʻohipa e tupu nei i roto pū i te Atua e ʻo ʻAperahama, tē faʻaʻite maitaʻi mai ra teie parau ia tātou ē, ʻo vai mau te Atua, ʻaita hoʻi te Atua hinaʻaro i te taʻata ʻia pohe. E? ʻAita ʻōna i hāmani i te taʻata ʻia pohe, ʻia taiʻo anaʻe paʻi tātou, nō te mea tē tūtonu noa ra tō tātou mata i te Atua, e ʻia nā ʻō anaʻe mai te Atua, mai te peu ē te reira, ʻaita vau e haʻapohe, te auraʻa te māramarama, e ʻere hoʻi tō te Atua hinaʻaro i haʻapohe i te taʻata, hinaʻaro hoʻi te Atua ʻia ora te taʻata. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te Ezekiela, taiʻo tātou i Ezekiela, pene 28, ʻīrava 23, e ʻīrava 32, tē parau ra te Atua, ʻaita roa atu tōʻu e māuruururaʻa i te pohe o te taʻata hara e pohe ra, e teie nei, e fāriu, ʻia ora. E tē māramarama atoʻa ra ia tātou ē, terā taʻata e parau atu ra mai ia ʻAperahama, tē ō atoʻa ra ia ʻōna i roto i terā huru tō ʻAperahama, e te reira huru i tō ʻAperahama, te huru hoʻi ia o Ietu, e nō reira ia te Atua, e haere anaʻe tātou tei roto ra i te aha, tei roto paha te Iakobo, e parauhia ʻo ʻAperahama, e hoa ʻōna nō Ietu. E tē parau atoʻa ra Ietu i tāna mau pipi, e ʻia tae i te hōʻē taime, e parau, ʻaita vau e parau faʻahou ia ʻoutou ē, e pipi ʻoutou nāʻu, e hoa rā ʻoutou, nō te mea, hōʻē tāvini, eʻita paʻi e faʻaʻitehia iāna te mau mea moʻe paʻi. Te hoa rā, e faʻaʻitehia iāna te mau mea atoʻa e vai ra i roto i tōna Fatu. Te auraʻa ra, tē haʻapāpū mai ra ia teie mau ʻīrava ia tātou i te huru mau o te Atua, ʻaita hoʻi te Atua hinaʻaro i te taʻata ʻia pohe, hinaʻaro hoʻi te Atua i te taʻata ʻia ora. E maʻiti ʻōna ia ʻAperahama, nō te mea tē tiʻaturi ra ʻo ʻAperahama ia Ietu, e taʻata, e tē tiʻaturi ra te Atua ia ʻAperahama, e haʻapiʻi ʻo ʻAperahama i te mea maitaʻi, te auraʻa ra, ʻia mātū te reira, ʻino, i muri mai, e maitaʻi anaʻe, tā te Atua ia e manaʻonaʻo noa ra, mea e tae roa mai ia tātou, ʻia maitaʻi, ʻia ʻoaʻoa, e ʻia riro tātou ei feiā, mai ia ʻAperahama, ʻo tē, e parauhia ai paʻi tātou ē, tei roto anaʻe te taʻata i te Mesia, e huaʻai ʻōna nō vai, nō ʻAperahama. E piti paʻi e huaʻai nō ʻAperahama ra, tē tiʻaturi mai ra ia te Atua, e riro ia ei mau tāvini nō te Atua, ʻo tē nehenehe e parau i tā te Atua parau maitaʻi, e riro atu ai ei maitaʻi nō te mau fētiʻi atoʻa o teie ao. Māuruuru, ā? Te taeaʻe Anselme. I roto paʻi i te ʻīrava 26 o teie Tenete pene 18, ʻua haʻamata paʻi te Atua i niʻa iho i te hōʻē nūmera 50. Ā? Teie nei nō te aha te Atua i rave i te nūmera 50, ā? Nō te, i mua i te aniraʻa a ʻAperahama, ā? E haʻamau ānei ʻoe i teie mau taʻata atoʻa, te feiā parautiʻa e te feiā ʻino. E? Pāhono ra te Atua, ʻere? Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua parau mai ra Iehova, e 50 taʻata parautiʻa, ʻitea iāʻu i roto i Sodoma ra, e ora iāʻu taua ʻoire atoʻa ra ia rātou. E, terā nūmera 50 nā ʻAperahama i hōroʻa. Nāna i hōroʻa nā mua. E pāhono mai ra te Atua, mai te peu e roaʻahia 50, eʻita vau e haʻamau te ʻoire. Teie nei e ora ia te taʻatoʻaraʻa. Teie nei, ʻo ʻAperahama rā, ʻua piro, ʻai, e tiʻa ānei hoʻi terā 50. Nā reira ʻōna e haʻamata e haere mai te fāito i raro. Teie nei, e tae hoʻi, 45, 40, 30, 20, 10, tae mai nei te 10. Nā ʻAperahama i hōroʻa nūmera. E, ʻua fāriʻi te Atua, mai te peu e 50, eʻita vau e haʻamau te ʻoire. ʻAita i pāpū e roaʻa ānei 50, e haere mai fāito i raro. Teie nei, tae roa mai nei te fāito 10, ʻaita e fāito neʻeneʻe faʻahou atu mai, ia paʻi nūmera rā, e, mai te mea ra roto i te faʻanahoraʻa Hepera, terā nūmera 10, te nūmera iti roa aʻe. Te fāito paʻi te rapa, mau haʻamaitaʻi a te Atua. Teie nei, nō te mea ra ʻaita i tiʻa terā hōʻē 10. Haʻamauhia hoʻi ia te ʻoire. Teie nei, te ʻohipa atoʻa ra tā tātou i ʻite mai, ʻaita i tiʻahia te ʻāfaʻaraʻa o te 10, tei raro mai te 5. Te ʻāfaʻa ra paʻi nūmera 10, e 5 ia, mea ʻaita atoʻa i tiʻahia terā e 5. E 4 anaʻe tei haere rāpae. Mea ʻāreʻa rā, ʻua ʻimi ʻo Rota te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe te nūmera i haere i te rahi, ʻāhani tiʻahia nei te 10. ʻUa tītau atoʻa ʻōna tāna mau hunōʻa, tāna mau tamāhine tei faʻaea tāne e hana atu. Piʻi atoʻa hia rātou ʻia tomo mai, ʻia ō mai paʻi ʻia haere rāpae, ʻaita rā i tiʻahia. E ʻāhani paʻi, ʻāhani atoʻa i tiʻahia terā 10, nūmera 10. ʻIte tō Sotoma e haʻamouhia, ʻua parau te Atua. Teie nei, ʻaita i tiʻahia. Te vāhi fifi ia. Teie nei, ʻo pāhono rā nei tā ʻoe uiraʻa. Teie nei, i mua paʻi i te ʻuʻanaraʻa o te hara, e vai ra i te ʻoire nei. Tē faʻahiti ra ʻo Iuta. Iuta e te pene 1 ʻīrava 10, ʻīrava 7. Hōʻē anaʻe pene e vai nei i roto i teie puta nei. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 7 ē, mai iā Sotoma hoʻi ʻo Gomora, e te mau ʻoire atoʻa i pihaʻi iho ra, ʻo tei faʻariro iā rātou iho i te peu taiʻata, te hinaʻaro tiʻa ʻore, mai iā rāua atoʻa ra, ʻo tei haʻapaʻohia ia ei hiʻoraʻa i te raveraʻa i te pohe, i te auahi pohe ʻore ra. ʻEre? Teie nei, ʻorometua, i mua paʻi teie tāuʻaraʻa parau. I rotopū, e mārōraʻa i rotopū i te Atua e ʻo Aperahama, ʻere? Tē faʻahiti ra te taeaʻe Anselme ʻāruʻe ra, ʻua taeaʻehia te nūmera, e maha taʻata tei matara mai, ʻere? E fea rā tei ora, e toru anaʻe. ʻEre? Teie nei, tē ʻite ra tātou ē, te vahine a Rota, ʻua riro mai ʻōna ei poumiti, ā? Teie nei, i mua i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi, tē faʻahiti ra te ʻīrava 10 tae atu te ʻīrava 10, te Tenete pene 19, Tenete pene 19, mai te ʻīrava 1 tae atu te ʻīrava 10 ē, tae atu ra nā merahi toʻopiti ra i Sotoma, i te ahiahi, i te pārahi noa ra ʻo Rota i te ʻūputa o Sotoma ra, ʻite aʻera Rota, ʻua tiʻa aʻera i niʻa e haere mai, e fārerei mai iā rāua ra, e ʻua piʻo ihora Rota i tōna mata i raro i te repo. ʻĪrava 2, nā ʻō mai ra e au puʻe raʻatira ra, e tāpae mai nā ʻōrua i roto i te fare o tō ʻōrua nei tāvini, tāʻu ia parau inaha, e horoi i tō ʻōrua ʻāvae, e faʻaea, e ʻia haʻo ra, ʻia ora, ʻua ʻātiʻa i niʻa, ʻa haere i tō ʻōrua tere, e ʻua parau atu ra rāua, ʻeiaha, i roto rā māua i te aroā nei, e ʻia haʻo. Teie nei, i roto paʻi i teie tūtavaraʻa, tā teie nā merahi e piti, ʻere? ʻUa tae te taime hopeʻa, hou te faʻautuʻaraʻa a te Atua, e topa mai ai i niʻa iho i teie nā ʻoire e piti. ʻEre? E tē ʻimi nei teie nā merahi e piti, te rāveʻa ʻia matara atoʻa mai ʻo Rota, i rāpae au tae noa atu tōna ʻutuāfare, te manaʻo tō ʻoe, i mua paʻi i teie ārairaʻa. ʻEre? Tā te Atua e hinaʻaro nei ʻia ravehia nō te faʻaoraraʻa mai i te taʻata. ʻOia. Te nūmera naʻinaʻi roa, 10. Nō te aha, nō te mea i roto i te piʻafā paʻi a te Hepera, te mau reta, e nūmera atoʻa paʻi tō rātou. Terā reta Iota, Iod, e 10 paʻi. ʻŌna te reta naʻinaʻi roa. Nō reira ia, vaiihohia i te, nā Hepera, e faʻaea ai paʻi i terā nūmera. Mai te peu ē tē vai ra terā nūmera naʻinaʻi roa, eʻita te Atua e haʻamou. Teie nei, te feiā i ora faʻaorahia, naʻinaʻi atu ai terā nūmera naʻinaʻi. Tā tātou e tāpeʻa mai ra, mai te peu ē ʻua faʻaorahia, ʻa maoti noa ia te aroha o te Atua, nō te mea, ʻaita atoʻa ia rauhia te nūmera naʻinaʻi. Mea naʻinaʻi atu ā. Te auraʻa ra, faʻataʻa paʻi ia i te tano ʻia faʻaorahia, e ʻua faʻaora. Te auraʻa tāpeʻa mai e tātou mai te peu ē, e mau tamariʻi tātou nā te Atua, ʻa maoti noa te aroha te Atua. E teie mau ʻīrava tā tātou e taiʻo nei i roto i te pene 19, e haʻapāpū noa ra ia i terā parau ē, ʻua tano hoʻi te Atua i te raveraʻa i tāna tāmāraʻa, nō te mea ʻua ʻino roa. Voilà. E manaʻo hope roa tā hinaʻaro e parau terā ia roto i te ʻīrava, roto i te ʻīrava 10. ʻUa faʻatoro atu ra nā taʻata ra i tō rāua rima. ʻUa ʻume mai ra ia Rota i roto i te fare, ia rāua ra. ʻōpani atu ra i te ʻōpani. Hinaʻaro i niʻa i te parau nō te ʻōpani. Mai te Atua tāpiriraʻa te ʻōpani o Noa, te pahī o Noa, nā te merahi i tāpiri atu te ʻōpani nō te fare o Rota. Māuruuru nō teie nau manaʻo. E nā te Atua atoʻa e tāpiri te ʻōpani i tae tōna hoʻiraʻa mai. Nō reira, hoa here mā, mea rahi ā te manaʻo nehenehe e faʻahiti, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi nei. E haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, i roto i te tuatāpaparaʻa i tāna parau, hau atu hoʻi rā, ʻia nehenehe tātou tātaʻitahi, ʻia rave i te tahi faʻaotiraʻa, ʻia nānā i tō tātou mata i niʻa iho ia Ietu, tō tātou Atua, tō tātou Faʻaora. Nā te ʻorometua ia e faʻaoti mai tō tātou pure. ʻOia mau, tō mātou Atua, māuruuru ā i tā ʻoe parau, e tāmau noa nei ā i te heheu mai i tō ʻoe parau, ʻia rahi atu ā tō mātou ʻiteraʻa atu i tō ʻoe maitaʻi rahi e tae roa atu ai ʻoe i te haʻapāpū maitaʻi raʻa i tō mātou faʻaroʻo. Mai te reira i tā ʻoe parau mai ra i roto i te ʻApotarupo, i te pene 14, te ʻīrava 12, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tei haʻapaʻo i tā ʻoe ture, ʻo tei mau i te faʻaroʻo o Ietu. Tō ʻoe ia hinaʻaro, ʻia roaʻa ia mātou te faʻaroʻo o Ietu. Nō reira, tauturu ʻoe ia mātou pāʻatoʻa i roto i te reira fā, nō te mea, ʻaita atu ia tā mātou e hiʻoraʻa atu, e tiʻaturi atu, nō te reira ʻo ʻoe, e te mana ia o tō ʻoe Vārua Maitaʻi i roto ia mātou pāʻatoʻa. Haʻamaitaʻi ia mātou i roto i teie mau parau, e ʻia faʻahanahana ia tō ʻoe ra iʻoa, nā roto i te hiʻoraʻa tā mātou e hōroʻa, nā roto i tō mātou oraraʻa, tā mātou i ani atu nei ia ʻoe, nā roto i te iʻoa nehenehe mau o Ietu. ʻĀmene.